Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua tus. Zoo sab ntau lub sij hawm hnub no kuv tau los ntsib peb nyob rau saum fuab saum cua no. Ua ntej uas kuv yuav hais cov lus no ces kuv thov ceeb toom rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog tas qhov twg kuv hais tsis yog no ces peb muab tso pov tseg es peb ncuab nyob rau saum fuab saum cua. Xws li Tsheej Muas hab Tshav Lauj nkawd lub neej, kuv tau raws nkawd qab ua ntu quas zus lug txug naj nub nim no, ces nkawd lub neej kuj zoo tshwj xeeb nyob rau ntawm Tshav Lauj nws kuj lub neej hloov pauv lawm zuj zus lawm. Tab sis kuv pum tau has tas muaj ib txha tuab neeg tseem pheej tawm tsam txug qhov uas Tsheej Muas coj Tshav Lauj mus. Peb pum tau has tas Tsheej Muas li ntawd tsis yog lawm los cas peb tseem muaj ib txha pheej tawm tsam txug qhov ntawd. Tab sis kuv muab saib tau tas Tsheej Muas li ntawd kuj yog ib qho kws zoo, vim nws muaj txuj kev hlub hab txuj kev ncaj nceeg hab nws muaj lub sab tawv, muaj peev xwm nws txhaj mus coj tau Tshav Lauj lug huv qhov kev txom nyem hab qhov kev tsaus ntuj lug rua huv qhov kws pum kev lawm. Ces kuv ntseeg tau has tas Tsheej Muas yog ib tug kws muaj kev hlub tag tag. Qhov kev hlub ntawd peb tuab neeg nplaj teb puav leej muaj ib yam nkaus, tab sis qhov kws peb sib hlub sib paab no ces peb tsis yog paab huv peb lub sab tawm tuaj. Qhov ntawd ces peb mus paab xws li kws ib tug tuab neeg kws muaj koob nto npe lossis muaj noj muaj haus nplua mag ces peb txhaj yuav mus paab tus ntawd. Ces lub sij hawm uas peb mus paab tus ntawd tag no ces peb vam hab cia sab tas ib hnub tom ntej peb muaj hauj lwm no ces tus ntawd yuav rov tuaj paab peb xwb no ces peb txhaj yuav mus paab tus ntawd. Tab sis qhov ntawd tsuas yog qhov kev hlub uas peb ntsug neeg nplaj teb nyob taug ua ke hab peb nyob taug koom zej koom zog ua ke xwb. Qhov tseeb txuj kev hlub huv peb lub sab tawm tuaj xws li kws Tsheej Muas, qhov ntawd peb cov tuab neeg nws muaj tsawg tsawg. Kuv nyuam qhuav pum Tsheej Muas ib tug nws txhaj li ua tau li ntawd, nws txhaj muaj peev xwm mus coj tau tus kwv tij kws Tshav Lauj no dlhau ho ntawm txuj kev txom nyem ntawd lug tsuas huv txuj kev kws tau zoo lawm. Ces kuv ntseeg has tas Tsheej Muas yog ib tug kws sab luj sab dlaav hab nws muaj txuj kev hlub hlub nws txhaj mus paab tau tus kwv tij uas tub sab Nyag Zaub ntawd dlim huv lub qhov chaw tuag lug lawm. Tab sis yog vim li cas peb pheej muaj ib txha pheej tawm tsam txug qhov ntawd hab? Tab sis kuv pum tau tas cov kws tawm tsam txug qhov kws Tsheej Muas ua ntawd ces kuj yog feem tsawg. Tab sis qhov kws txhawb nqa hab qhov kws paab nyiam qhov kws Tsheej Muas ua ntawd ces kuj yog feem coob lawm. Ces kuv kuj zoo sab has tas Tsheej Muas kuj yog ua yog lawm. Qhov kws muaj ib txha has tas Tsheej Muas ua tsis yog kev yog cai es Tsheej Muas tau coj tus kwv tij ntawd mus cim yeeb rau nws vaj nws tsev, es nws tsis yos rua num tswv, ces qhov ntawd tsis yog kev cai, qhov ntawd kuj yog lawm. Tab sis qhov uas Tsheej Muas ua ntawd ces twb yog nws muaj kev hlub. Kuv pum tau has tas Tsheej Muas pum txug tus tub sab ntawd tsaug, Paj Moob ntawd muab nws ntaus, vim yog Paj Moob ntawd kuj tsis coj tus kwv tij tub sab Nyag Zaub ntawd moog cuag num tswv es ca num tswv txav txim rua tus tub sab ntawd qhov kws nws nyag Pob Zaub ntawd seb raug txim nyav npaum li cas xwb. Tab sis puab tsis coj moog rua num tswv ces puab ca le muab nws ntaus nws nplawm ib yam li uas tsis muaj txuj cai, tsis muaj num tswv txuj cai nyob ntawd. Ces Tsheej Muas ua li ntawd kuj yog qhov zoo rua qhov Tsheej Muas pum li ntawd. Ces Tsheej Muas txhaj moog paab tau tus tub sab ntawd tawm huv qhov kev txom nyem ntawd lug. Ces Tsheej Muas ua li ntawd kuj yog ib qho kws zoo. Vim yog Tsheej Muas tsis moog paab li ntawd los num tswv tub tsis coj tus tub sab ntawd mus txav txim. Yog tas tsis pab li ntawd ces pab Hmoob ntawd yuav muab tus tuab neeg ntawd ntaus zoo li cas kuj tsis paub. Ces Tsheej Muas txhaj li mus coj tus kwv tij Nyas Zaub ntawd mus ci yeeb rau nws tsev kuj xav tau has tas nws ua li ntawd kuj yog. Ces kuv ntseeg hab ca sab tas Tsheej Muas yog ib tug tuab neeg kws ncaj ncees hab muaj kev hlub luj tshaj plaws nyob rau huv peb cov Hmoob Nyab Laj no. Vim kuv tsis tau pum dlua ib tug kws yuav mus pab ib tug tuab neeg tub sab li ntawd coj lug ua tau ib tug tuab neeg zoo. Tab sis Tsheej Muas nws txhaj yog tus kws mus coj tau ib tug tuab neeg quav yeeb klim huv qhov kev tsaus ntuj lug txug huv qhov pum kev lawm. Ces kuv ntseeg tau has tas nws ua li ntawd yog lawm. Txawm mej xav tas nws ua yog hab tsis yog los xij peem, kuv paub tsawg tsawg txug ntawm qhov kws muaj kev hlub hab pab cov tuab neeg txom nyem ntawd kuv kuj ua tsis tau li ntawd. Tab sis kuv pum lwm tus ua tau ces kuv ntsug lwm tus zoo sab rau qhov ntawd. Ces kuv yuav tham ib qho ntxiv txug li nuav has tas, thaum muaj ib tug tub sab kws yog peb sab teb chaws tes hu ua Ncuav, Mab Ncuav xwb, tab sis mej lwm sab teb chaws muaj ib txhia neeg ces hu muab cov tuab neeg ntawd hu ua Pub Yib no. Ces nws tau mus nyas ib yim Moob uas li khoom, ces tus tswv tsev ntawd nws tau tsaws tus tub sab ntawd qab ces mus lawv tau. Ces tus tub sab ntawd tsis leeg li ces tsis paub tas yog vim li cas, ces ua li cas nws kuj tsis leeg. Tab sis thaum kawg ua ntes tau ntawd tus tub sab ntawd tau muab yam khoom ntawd tso pov tseg lawm, ces kuj muab tsis tau. Tab sis ua mus ua lug ib plag ces mus ntshav tau qhov khoom ntawd tus tub sab muab ntsaws rau tom kev. Ces has npaum cas los tsis leeg li ces tus tswv tsev ntawd has rua tus tub sab has tas, yog koj tsis leeg no ces kuv yuav coj koj mus rua pem zog, coj koj mus ua ntaub ua ntawv. Tab sis kuv coj koj mus txug rua pem zog, mas tej zag koj yuav raug cov pej xeem ntaus sab heev. Has li ntawd rua tus tub sab, tab sis tus tub sab nws kuj tsis leeg li, tsis ntseeg hab. Ces thaum kawg has tau coj tus tub sab ntawd lug rua huv lub zog, ces coj lug rua nom tswv txav txim. Ces cov pej xeem tuaj ces cov pej xeem muab nws ntaus pis poog tsis has lug li. Ces tus tub sab ntawd tau sab heev hab, ces tej zaum nws kuj xav tau txug tus tswv tsev cov lug kws thaum xub thawj yuav coj nws lug kuv nws tau has ntawd, tau muab nws nplua. Tab sis nws kuj tau has tas yuav tsum muab nws nplua ib teg coj mus xam qhov ntawd. Ces nws kuj tsis muaj dlaab tsi ces nws tas ca nws mam hu cov tuab neeg nws vaj nws tsev nws lub zej zog tuaj pab nws, tab sis thaum kawg hu los tsis tau. Ces txhaj li xav xav ces xav ua ntaub ua ntawv tseg ces xav muab nws tso mus lawm. Ces has tas kaj ntug xwb koj yuav tsum coj tuaj, yog tsis tau, tsis coj tuaj mas tsis tau li ntag, ntsib thaum twg mas tsis tau li ntag. Has li ntawd ces tus tswv tsev kuj xav has tas lam ua li ntawd qha kom nws paub li ntawd es yog tas nws tsis sab no ces nws moog nws tsis tuaj ua ib zaug ntxiv lawm, uas yog nws tsis sab no ces nws rov tuaj los mam muab nws nplua dlua. Nws kuj xav li ntawd. Ces dhau li ntawd ces ua ntaub ua ntawv tag ces tso nws moog, tso nws moog ces kuj txug tam neej nuav tsis pum nws tuaj, tsis paub tas nws tuag lawm los nws xav txug qhov ntawd. Tus tswv tsev has ntawd ces nws kuj tsis tuaj li lawm. Ces kuv ntseeg has tas Tshawv Lauj los nws kuj yeej yuav zoo ib yam li tus ntawd. Ces Tsheej Muas twb pab tau Tshawv Lauj tawm huv txuj kev txom nyem lug rua huv txuj kev tau zoo lawm ces tej zaum kuv xav tas Tshawv Lauj yuav xav tau has tas Tsheej Muas pab qhov ntawd yog ib qhov kws kim heev nyob rua huv Tsheej Muas lub neej hab nyob rua huv nws lub neej. Kws Tsheej Muas muab nyaj ntau ntau lug txwv rua huv nws lub neej nws tau dim plaws qhov kev txom nyem lug, tsuas qhov kev tau zoo lawm ces nws yuav xav tau. Li ntawd ces tej zaum nws yuav tsum ua ib zaj ntxiv txij hnub no mus yav tom ntej. Qhov kws kuv has tas nws muab nyiaj txwv kim kim ntawd, qhov nyiaj ntawd tsis yog nyiaj tab sis yog Tsheej Muas txuj kev hlub. Vim yog nyiaj txiag yuav tsis tau kev hlub. Yog tias tuab neeg muaj nyiaj txiag tsis muaj txuj kev hlub puas nyob tau ua ke? Thaum nyiaj txag tag no ces ua yeeb ncuab, nyiaj txag yeej yuav tsis tau txuj kev hlub ib zag li. Nyiaj txag tsuas yog nyob ib vuag xwb, tus kws muaj kev hlub txhaj yog tus kws nyob ib txhis. Ces kuv ntseeg tau has tas Tsheej Muas twb txwv tus kwv tij tub sab nyag zaub ntawd kim kim lug lawm. Ces tej zag tus tub sab nyag zaub ntawd nws txawj xav tias txij hnub no lawm tod nws yuav ua lub neej zoo, tsuas kuam luag teb luag chaw qhuas hab xyum lawv li nws, es cov tuab neeg kws tseem nyob li nws qhov uas thaum nws tsis tau raug txwv lug lawm ntawd no ces tej zag nws pum txug tshav lauj ces nws kuj yeej yuav hloov tau lug ua tus tuab neeg zoo li ntawd. Es txij hnub no lawm tod kuv thov nqua hu rau peb cov Moob has tas peb tsis txhob sib tawm tsam es peb tus uas muaj kev hlub no los mus pab tau tus neeg txom nyem los peb tsis txhob tawm tsam txug tus tuab neeg ntawd. Es peb Moob txhaj le yuav muaj txuj kev vam meej. Peb xam luag lwm haiv neeg xav pum tau has tas peb Moob yog ib haiv neeg Moob kws muaj kev hlub, muaj kev pab, xav nyob tau ua ke. Es luag xav ntshai qhov uas peb muaj kev hlub kev pab li ntawd. Hos yog tas peb naj nub sib tawm tsam no ces luag nyam qhov ntawd, luag lwm haiv neeg nyam qhov kws peb naj nub sib tawm tsam ntawd xwb. Yog tas peb Moob muaj kev hlub es peb sib paub sib hlub sib pab li ntawd no, luag lwm haiv neeg luag kuj txhawj ntshai txug peb cov Moob has tas peb kuj muaj kev hlub luj. Tab sis yog peb naj nub sib tawm tsam ua ntu quas zus moog tsis paub kawg, ces qhov ntawd luag yim txhawb kuas peb sib zug tawm tsam xwb. Mej xav tau li cas txug qhov no? Qhov no yog ib qhov tsis zoo rua yug tsaav tuab neeg. Yug tsaav tuab neeg yog ib tsaav tuab neeg kws muaj kev hlub ces luag yuav ntshai. Tab sis yog ib tsaav tuab neeg kws muaj kev sib tawm tsam, ces luag tsis ntshai ib qho dab tsi me me. Luag saib yug zoo yam nkaus li kws tug tsaj, es luag yuav muab tua thaum twg muab zuaj thaum twg los yeej tau. Ces luag nyam qhov kws peb muaj kev sib tawm tsam li ntawd ntag, ces luag yeej yuav tsis fwm peb haiv neeg Moob. Es yog peb muaj txuj kev sib hlub sib pab no ces luag yuav ntshai txug peb haiv neeg Moob. Luag yuav tsis kaam ua li cas rua peb ib feem. Txij hnub no lawm tod kuv thov txhawb nqa Tsheej Muas, rua kom Tsheej Muas txuj kev hlub yuav luj tshaj plaws puv npho lub nplaj teb no es yuav moog pab tau lwm leej lwm tug ntxiv li kws tshav lauj rov qaab lug ua ib tug tuab neeg zoo. Hab kuv ntseeg has tas koj yog tug kws muaj kev hlub, koj yog tug kws pab cov tuab neeg txom nyem. Yog li ntawd lub ntuj yuav pov fwm koj txuj kev hlub kom fuam vam moog puv nplaj teb, hab koj lub neej yuav nyob vam meej ntws, muaj kev hlub lom zem, tsis muaj kev nyuaj lug tsaug rua koj lub neej. Es kuv thov txhawb koj lub neej kom yuav luj tshaj lwm leej lwm tug li ntawd moog, kom tuab neeg nplaj teb yuav pum txug koj txuj kev hlub, kom tuab neeg nplaj teb yuav paub hloov, yuav lug xyum koj txuj kev hlub, yuav paub mus pab lwm leej lwm tug ib yam li koj pab tug kwv tij tub sab nyam zaub nuav dlhau lug huv lub qhov tuag lug tawm plaws rua sab nraud. Ces kuv ntseeg hab ca sab tas koj yeej yuav ua tau txuas ntxiv moog yav tom ntej. Muaj lug ua tsaug ntau ntau.